Tunia hi episode 8 ina ngai kit diu ahi. Kyungja in Professor Jo kom hin, neimu thei dan ham atin ahile, Professor pa in nangin la iti nagel em atin aman jong alol amehpeh in, hilai muna hi ipi namu em atin ahile, Kyungja in Hyunji min amu chu aseiyin, Kyungja toh nungahnu akivop ji chu Professor Jo in ana het ahin, hijeh hin nungahnu komin seidoh inte atin aman jong alol amehpeh in, kei themmo neichan lou ding ahi atin athat tai. Seohyun in akhut hi akitah heh in, doctor hon ajen chai phat uvin ama jong ahung potdoh in ahile, golhangpai mi khat toh kakimuto na ding aumin kagei ding ahitai atin aman jong adalha tai. Ama jong park in ache in nungahnu hi agahol in ahile, sotpi anga a ahung lou jeh hin nungahnu hi ana potdoh tan ahi. Golhangpan jong nungahnu ahol in ahile, amu lou phat hin ama jong in in ache in, nungahnu hi insung langin ana um in golhangpan jong akimupi in, kahung thei lou chu neingaidam in atin ahile, nungahnu in ipi jeh a nahung thei lou dan ham atin, golhangpan boina neokhat kanei jeh a kahung thei lou ahi, neinga sot nem atin ahile, nungahnu in ipi jeh a kanga sot dinga nasei ham, chomkhat kangah in nahung lou phat in kei jong kache tai atin aman jong lungdam sel in ahoupi in, golhangpan neingaidam in akit le mun khat a napui nange atin, nungahnun jong henge atin ahivang hin lungnom mo tah in apotdoh tan ahi. Mingchul hi police khat komin ache in, bongpar pa lim hi avetsah in, ama hi kaholmona asot tai, hilai muna cheng ahin, neiholpeh uvin atin ahile, police pan hilai muna cheng ahile koiman report imacha jong abol khapoi. Chule keiho hi mi jong katam hih uvin kahol thei lou diu ahi ati tai. Mingchul in ama hi nahol diu ahi, boina khat ato hinte atin asei teitei in ahile, police pan ama hi lekha khat ape in, ama hol ding nagot na hile hiche form hi na fill up angai e ati tai. Professor Jo in bongpar pa phone hi achoi in, aman jong atha masang hi ahin geldoh e. Professor Jo in bongpar pa hi gamla in akimupi in, avoh chai phat in aman jong, thil chu hoiya um hitam tin adong in ahile, bongpar pa in hiche umna chu ken nang hi kaseipeh dinga nagel dan ham atin, Professor Jo in najinu hi nang jeh a thi ahi, hiche umna chu neiseipeh le chun ama jong chu thi ponte atin, aman jong adong kit in neiseipeh in, nasei louva hile tu chunga hi nachapa bongpal in thina ato ding ahi atin, aman jong bongpar pa hi alol amehpeh in athat tan ahi. Jingkah in golhangpa hi school che ding akisah phat in nungahnu komin nahung lou ding ham atin ahile, nungahnun ipi kahung bol ding ham, in a kaum ding ahi atipeh e. Bongpal in niseh le kanung najui ji hilou ham atin, nungahnun hichu ipi ti ham, aphat seh a nang nungjui dinga hi neisei dan ham, hung ponge atin ama jong ada tan ahi. Golhangpa achedoh phat in nungahnu in, hitia kilunghansah tah a um hi kei hina ahipoi atin aman jong anung ajui kit tan ahi. Golhangpa jong mun khat in atouvin, amasa kona ken kanungjui dinga kasei dan ham, ama kigel lha a eijui ahi bouve. Kachanga kaum le anom vale atin aman jong akom chu aven ahile, nungahnu atou chu amun, ama jong akin valin itia nahung hitam atin ahile, nungahnun tua chu kahung pan ahi. Ipi nana sei dan ham atin ahile, golhangpan imacha kasei ahipoi. Ahile ipi jeh a kanung nahin jui dan ham atin, nungahnun nanung kahin jui ahipoi, kachena dinga kache got ahi bouve atipeh e. Inreng in lim khat hi ana ve in anuiyin ahile, aloipan lim hi alahpeh in, aman jong aven ahile, trip ma ache pet nauva alim kilah nau chu ahi phat hin, ipi nanuisat dan ham ahile, Seohyun hi nanuisat ham, ama hi nadeichat thei lou ding ahi. Chule gel jong nagel lou ding ahi, bongpal in hedoh henlang hile iti ding ham, naloipan adeichat ahin ipi jeh a nangin jong nadei ham atin ahile, Inreng in ipi jeh a ama kadei dinga nasei dan ham, adan lou lou sei hih in atin, Cheonsang in ahile kei kahi dan ham, kei kahile akhoh poi, ahile bongpal hi dan ham atin, aloipan amai abehpeh in ipi jeh a bongpal toh nang hi kadei ding ham atipeh e. Chupet tah hin bongpal ahungin ahile, Cheonsang in lim hi avetsah in, Inreng hi aboi khat um toh akilouvin nalim aven anuisat ni atin ahile, Inreng in lim hi alahpeh in hichu adih poi atin, Cheonsang in ahile nanuisat chu koi dan ham neiseipeh in atin ahile, golhangpan jong lim hi avetsah in, nungahnu lim neokhat khat kimu chu akopeh tan ahi. Golhangpan jong lim chu aven nungahnun amu phat in kei lim jong ajauve atin, Cheonsang in thilha khat hi nadeichat dan ham atin ahile, Inreng in ama hi thilha ahipoi, kei dinga ka angel ahi atipeh e. Cheonsang in chulai muna angel khat kamu e tia nasei chu ama hi hi dan ham atin, Inreng in henge step ma kakibalhuh pet in chun angel nu hi um hih le kei jong hi kathi ding ahitai. Angel nu ahungin naphat hinam tin eihoupi in, Ama hin eihuhdoh ahi bouve atipeh e. Aman jong nungah nu hoi asah dan le adei dan ho chu aseiyin. Gollhangpa ahung potdoh phat in nungah nun akom hin, kei hi kahoi tan ding dan ahi. Aman eimu mun chun eidei chale e atin. Gollhangpan adan lou lou sei hih in hichan loma chu nakipa dan ham atipeh e. Nungah nun mi khat in hoi nasah ahile nang jong nakipa ding hilou ham atin. Gollhangpan inreng hi angol thim toh akilou ve. Chonsang jong hi angol thim dan a kahet ahin, ahivangin inreng hi akhoh joi atipeh tai. Nungah nun ama hi angol thimna ding imacha kamudoh poi. Kei tobang imu chai a hitia chu um ding mong ahin, nang joh hi angol thim hile chun nakilom e atipeh e. Gollhangpan nang jong angol thim nahi bouve atin ahile, nungah nu jong hi apotdoh in. Gollhangpan aumchan chu agalvet in ahile, inreng in ama hi anui ahi jongle ahoi cheh cheh e tia asei chu ahin geldoh in. Aman jong nungah nu hi hoitah in avetan ahi. Nungah nun gollhangpa kom hin ipi nabol dan ham hung gangin atin. Gollhangpan ama hi ahoipoi, inreng hi angol hi bouvinte atin anuijin apotdoh tai. Amani jong classroom in atou lhonin ahile, Seoyeon ahungin gollhangpa kom hin, jania hospital a nei umpi man chu kakipah e. Eijongle mi khat toh kimu ding kisa nahin nageilou hinam atin ahile, nungah nu hin gollhangpa kom in, jania chu ama koma naum dan ham atin. Seoyeon in gollhangpa kom hin nachungin kakipah e, an beh nikhom hite atin ahile, gollhangpa hi anomin chuphat in nungah nu jong hi alungnom mo in apotdoh tan ahi. Class kichai phat in Seoyeon in gollhangpa kom hin, ipi neh ding ham atin ahile, gollhangpan boina khat kanei in akit tengle kimu tahite, in a kache ding ahitai atin adalha tan ahi. Professor pa hi ahung potdoh in ahile, police tenin akimupi lhonin, No Hyun Joo thi nia chu hoilai a naum dan ham tin adong lhonin, Professor Jo in hiche ni chun ka clinic a kaum e atipeh e. Gollhangpa ahung kile phat in nungah nu in, nahung ma vale ipi ti ham, an naneh lou ham atin ahile, gollhangpan kaneh nompoi, in a neh ding joh kathanom a kahung ahitai atipeh e. Nungah nun jong aven ahile, gollhangpan sa ahin choh chu amu phat hin, sa nahin choh dan ham atin. Gollhangpan henge naneh nom lou ham atin ahile, nungah nun ka mood afuh hih in hijeh chun kaneh nompoi, ahivangin neokhat ni kate ding ahi atipeh e. Chuphat in amanin jong inchung langa hin sa aneh lhonin, gollhangpan neokhat bou naneh dinga nasei hilou ham, atamtai atin ahile, nungah nun chu hi lhomcha khat bou ahi nalai e atin. Gollhangpan amasa park a pui dinga kasei chu jingle iche a pha hilou ham atipeh e. Nungah nu jong hi akipah in henge iche ding ahi atin athanom lheh e. Gollhangpan jong ama hi von khat apen, eiho hi team ihiuvin nangin jong form nanei angai e atipeh e. Langkhat a hin natong hon jong insah ding atiuvin, amahon jong janlai tah hin light ahin vah uvin natoh ding atiuvin ahile, alamkai pau hi pastor khat in phone ahin bolin, natoh hi angah diuvin aseiyin. Pastor pa hin jana jong katoh lou uva ahile kachai man lou diu ahi. In a thilha um le umlou chu apoimo poi atipeh e. Akihou pet tah lhonin phone hi ahung thip in light jong ahung kithat in, ama jong aloi ho kom langa che ding atin ahile, numei o khat hi ajan, aman jong room chu kot ahongin agachen ahile, thilha numei khat hi aumin ama hi ahin del tan ahi. Chensang toh Inreng hi thilha nodoh dinga min ahin tep lhon phat hin, Chensang in aloipa kom hin, camera toh von ho jong phatah a nakibol tup ding ahi. Tunia hi thilha ho video phatah a ilah ding ahi atipeh e. Nungah nu jong hi gollhangpan von achohpeh a chun ahung kivondoh in, gollhangpan jong aven ahile hoi asa lheh e. Nungah nun tunia hi park a iche dinga nasei hilou ham atin, gollhangpan iche ding ahi. Hijeh a chu na hi phatah a itoh a gangchal a ichai angai e atipeh tai. Gollhangpa jong gari atouvin ahile, aloi tenin camera apoh chu amudoh in, aman jong ipi dinga camera chu napoh lhon dan ham atin ahile, Chensang in tua ichena diu hi leiset chunga dinga agimnei pena kisei ahitai. Hijeh a chu nang jong phatah a nakigin angai e atin, aman jong hilai hi Samir Mental Hospital ahi atin, Inreng in chulai muna hin amasa in director pan mi ho adan dihlouvin ana koiyin, chule patient ho hi vo jong ana vo ji e. Nikhat hi mi khat ahung jamdoh in, police hon ahetdoh phat uvin hospital in chun acheuvin ahile, athisa in mi sagi lang jong hi ana umin, chule hilai mun asuhset masang uvin aneinu in saman ho khat ana kouvin, ahivangin saman nu chu insung alut in ahile, 30 minutes jouvin ama hi athitai. Hijeh a chu lungdam lou tahtah thilha ho hi hilai muna hi cheng ahiuve atipeh e. Insung alhun phat uvin Inreng toh aloipa in video ala lhonin, mengcha khat ahung doh in ahile amani jong akicha behseh lhonin, Nungah nun amani hi banga kicha lhon a ipi jeh a chi jong hi abol lhon dan ham atin. Gollhang pan kaseipeh nahi lou ham, amani hi angol thim ahi bouve ati tai. Inreng toh aloipa hi kicha pumpum in akituh to lhon in, room khat in ache lhon in, amani jong video ala lhon in. Bongpal toh achom chom a acheu chu ahetdoh phat in, Bongpal hi phone bol ding ati lhon in ahile, network hi ahoilou jeh in acall doh thei lhon tapoi. Langkhat hin nungah nu toh gollhang pa jong room sung lah hi ache lhon in, nungah nun jong lekha khat ave in gollhang pa kom hin, Anjo a chu mi sagi thi dan a asei u hilou ham, chulai record na hin mi get athi e atipeh e. Inreng toh aloipan jong lupna noi khat hi ave lhon in ahile, thilha numei khat aum in, chuphat in amani jong akicha val lhon in ahung jam lhon tai. Nungah nun jong apen gin lhon ajah phat in chulang chun achen ahile, nupi khat in ama hi ahin tuh in, gollhang pa ahung in ahile, pasal khat in akham in aman jong voh ding atin ahile, nungah nu hin akham in, amaho hin eiho isugenthei bouvinte atipeh e. Nungah nun bang khat hi aven ahile, nei kithopi uvin kahin nom e, kachedoh nom e tia kijih chu amu in, aman jong gollhang pa kom hin, amaho hin eini kithopina joh angaichat ahi bouve ati tai. Hilai hospital a ana thi ho hi guhthim a apam langa avui u ahin, gollhang pa le nungah nun jong police ho kom in aseipeh lhon in, police hon jong thilong ho hi ana boipi uvin. Chuphat in athi hon jong gollhang pa le nungah nu kom hin kipa thu asei uvin, amaho jong hi amang tauvin ahi. In akile phat uvin Chonsang in gollhang pa kom hin, nang hi thilha khat toh nakivop dan ham atin, Inreng in ama hi ahouse in ipi nasei dan ham. Ama chu thilha ahipoi, angel ahi bouve. Anjovin jong chun kamui, ama hin eiho eihuhdoh uve atin, Chonsang in henge ken jong ama chu kamu ahi. Thilha hon thilha anodoh lam kahe khapoi. Angel toh hin napankhom dan ham atin ahile, gollhang pan jong henge. Ahivangin ama hi angel ahipoi. Amin hi Kim Hyun Ji ahi atipeh e. Inreng in amin jong chu angaina lom e. Ama hi tua eiho koma um dan ham atin ahile, Inreng in nungah nu kom hin amasa neihuhdoh chu kakipah e. Chule nang hi hoi jong nahoi e atin, aman jong gollhang pa kom hin, Hyun Ji hilai muna um dan ham atin, tham ding agon ahile, gollhang pan akham in ipi nabol dan ham atin ahile, Inreng in ama hilai muna aum umlou chu kahet nom ahi bouve atipeh e. Gollhang pan hijongle ama hi numei ahin hitia chu natham lou ding ahi atin, Bongpal in ama chu katham khah dan ham. Hyun Ji nei ngaidam in atin ahile, Hyun Ji in gollhang pa kom in ipi bol kisa nahi ham atin, gollhang pan kache ding ahitai. Park a nahung nom ahile gangtah in kanung hin jui in atin, amani jong apotdoh lhon tai. Nungah nu toh gollhang pa jong park in ache lhon in, gollhang pan ticket akah in ahile numeinu hin, jania jong chu hilai muna hi nahung hilou ham atin, aman jong ferry a touna dingin ticket akikah in nungah nu toh agatou lhon in, nungah nun jania hilai muna nache dan ham atin ahile, gollhang pan henge kahung in ahivangin kei hi kagei jep tai, nang nana potdoh mani atipeh e. Nungah nun jong gollhang pa hi hoitah in ave in, nang hi kadei e atin ahile, gollhang pa hin thusei ding atin nungah nun akham in, nangin neidonbut in tia kasei ahipoi. Ken kagel dan ho kasei ahi bouve atin ama jong ajahcha val in apotdoh tai. Nungah nu jong mun khat in ache in kei hi angol dan kahitai. Ibola koma hitia chu thu kasei dan ham. Tua hi ama toh iti kakimu ding ham atin, aman jong clinic a uicha kikoi chu ahoupi in, ipi kabol ding hitam atin ahile Professor Jo ahung doh in aumchan chu ave in, gollhang pa ahung in nungah nu hi akouvin ahile, Hyun Ji hi ajahcha val in hilai muna kon in apotdoh kit tan ahi. Professor Jo ahung doh in gollhang pa kom in, chulai vel lah a nachen dan ham atin, gollhang pan henge, ei jongle hilai hi nang clinic hi dan ham, aphat seh le kahopa jin ahivangin kahedoh poi atipeh e. Professor Jo in Kim Hyun Ji kiti mi khat hi nakouvin ama chu koi hi dan ham, ahile nadongmanu ham atin ahile, gollhang pan ama chu kaloi ahi bouve atin apotdoh tan ahi. Nungah nu jong in ache in ama koma hi ipi kasei ding dan hitam atin lunggim tah in aum in ahile, gollhang pa ahung phat in ama jong akimut lhemsah tan ahi. Gollhang pa jong a room in achen nungah nun kahin dei e tia asei chu agel in, jingkah in ama jong ahung kithoudoh in ahile, nungah nu toh an aneh khom lhon phat in bol ding helouvin aum in, chuphat in ama jong bathroom in ache in, Chonsang in ama hi phone ahin bol in natoh ding khat aum e atin akou tai. Ama jong ahung potdoh in nungah nu kom in anatoh lhon ding chu aseipeh in ahile, nungah nu jong hi anom in amani jong ache lhon in, thilha pasal khat hi akidelpi lhon in ana jou lhon tai. Achai lhon phat in ahung potdoh lhon in gollhang pan Inreng hi ahol in ahile, Chonsang in ama hi gari sunga thil khat la a che ahi atin. Inreng in gift khat ahin choi in aman jong gollhang pa kom hin, naphat hinam atin ahile, gollhang pan kapha nai atin. Inreng in nang kasei ahipoi, hin ji kasei ahibouve atin. Gollhang pan henge ama hi aphasel nai atipeh e. Inreng in kengkoh tasang a choh chu ahin ladoh in, nungah nu kom in nang dingin gift khat kahin choi e atin ahile, nungah nun kengkoh amu phat in kadei val e atin. Chonsang in aloipa kom in kei gift khat cha neipe khapoi, ipi jeh a thilha ho hi gift napeh ham atin. Inreng in thipchan a na um ding ahi atin. Nungah nun gollhang pa kom hin, kengkoh hi kadei e tin seipeh natin ahile, gollhang pan athusei chu sei talouvin, aman che ho hi khatcha kadeipoi tin asei e atin ahile, nungah nun ahipoi ken kengkoh tasang hi kadei ahi atin. Inreng hi lungnom mo tah in aum in ahile, gollhang pan kengkoh tasang ahi jeh a ama hin adeilou ahi atipeh e. Inreng in kengkoh tasang adeilou ahile ipi ba kilo ding ham akhoh poi atin. Gollhang pa jong hi apotdoh in ahile nungah nun ipi jeh a najou nasei dan ham atin aman jong anung adel tan ahi. Chonsang in aloipa hi akoi in, ahitheilou dinga gonsa ahibouve atin. Inreng in che chohna dinga pan hibanga kila a atin ama jong hi akap in. Chonsang in akhohna aum deh poi, che hi kei ding thil khat toh ikhel thei ahi atipeh tai. Police teni jong clinic in ache lhon in, nurse teni kom hin tulha Professor Jo kimanchah dan hi adong lhon in ahile, nurse nu in ama hi chulai muna geh ji ahi. Ahivangin nikhat chu nilhah in apotdoh in, jingkah in ahung bep me atipeh e. Aloinu hin Professor Jo ahung kile petna, akengkoh toh a bu anat ho jong chu asei in. Hiche pettah hin Professor Jo ahung in, aman jong police teni kom hin ipi nahung hol lhon dan ham atin ahile, police pa in dan ho jeh a bol ding neokhat um a kahung lhon ahin kache lhon ding ahitai atin apotdoh lhon tan ahi. Nungah nun gollhang pa kom hin, ibola min gift eipeh chu najah da ham atin ahile, gollhang pan ken jong kahepoi ipi jeh a kajah da a hibanga hi chapang tobanga kaum dan ham atipeh e. Nungah nun jong gollhang pa kom hin, games khat ikichep ding hilai a step khu kaldoh masa penpen in, khat in asei chu anoppeh ding ahi atin, gollhang pa jong anom in amani jong hi rock paper scissor akichem lhon in, nungah nun ajo phat hin gollhang pa kom hin, janlhah a nang kadei e tia kasei chu naheimil ding hi kadei e atin ahile, gollhang pa hi ama le ama akihouvin, janlhah in kadei e atin tua kaheimil dinga sei kit. Ipi jeh a kei hitia hi eibol dan ham atin alungdong lheh e. Nungah nun gollhang pa kom in hichu kathil dei ahin neibolpeh ngai ahi. Chule hichu neibolpeh ahile nang koma hi kaum sot ding ahi atipeh e. Chupettah hin nungah nu hi aluchang ana in, alung avaijin aman jong akhut hi aven ahile ahung mang jep in, gollhang pa kom hin ipi ti ham khat kati sesui atin, gollhang pan jong adel in ahile, akom alhun masangin nungah nu hi amang tan ahi. Gollhang pan jong nungah nu hi akouvin ahol lele in ahile, chomkhat jouvin nungah nu hi ahung um kit in, gollhang pan jong akoi in hoiya nache dan ham, tukal hitia chu napotdoh lou ding ahi atipeh e. Episode 8 iseinau hichan hin akichai tai.